Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭhat cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 4 tlawngkai ni hnih zan ahcun ralhrang pawl Falam peng Mualzawl khua ihsin Uibul ah an pan. Tidim peng ah ralhrang in tualsungmi 15 kai in ralphaw ah an hmang. Natalin ih Pyusawṭhi kem an sim ih an ursak. Kokang hruaitu hlun ralkap milai Bai Sau Cheng le midang paruk China in thi dingin thu an ṭhensak. Pakokku ah a nupi naupai hruai ih mawtaw veivak sumpai diltu palik an kap that. SSPC zualko board. Kilhimnak puhmawh tahratin Russia in nuclear ralthuam zohhniknak a nei rero timi thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Falam peng Mualzawl khua ihsin ralhrang pawl Uibul ah lam an pan. Kali thlanglam kau Hakha li lam urtu SSPC ralhrang rual cu Falam peng Pamunchawng khua ihsin Mualzawl lamah an so vivo ih tuhi Uibul ah khua luh an tum, tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Mizan sun sun dir nazi 12 hrawng ah khan Falam peng Mualzawl khua an lut. Uibul ah lam pan an tum an ti ih a rei hlanah Uibul ah khua an thlen mai ka zum, tiah a rel. Kali thlanglam ih rallam sialtu ralhrang pawl cu October ni 30 ni ah khan Kali peng Chawng khua ah lut in khua an ur hnu in October ni 31 ni ahcun Chawng khua thlang ih Khuicin khualam pan le Chinram Falam peng lam pan tiin kawlam hnih ah an ṭhek aw. A thok ahcun ralkap thazaang 218 an si an ti ih, asinain Falam peng lam so hi cu mi 179 an si, tiah Yaw Alin Dan cun an tarlang. Tuhi Falam peng Mualzawl khua ihsin Uibul ah lam pan an tum sinsin ih, Uibul ah khua an thlen thei pang cun Var ah, cuihsin Falam ah naite a si ih, an strategy ding hi rel theih a si nawn lo. Kali Kankaw zin tluan an nor rero kan ti lai ah tuvekin Falam peng sung an lut hruak hi an ralrel dan ruah thiam a har. Kan dung khalah khan Tidim ihsin Tonzang lam panin ral an rel kan ti ih, Tonzang khuapi thleng suak loin an kir hruak ih, Taingen lam panin an ra suk sal dah. Cubangin Kali thlanglam nor tum vek ih fehmi ralhrang rual hin tuah Falam peng Uibul ah lam an pan hruak tum hi ziang vekin ralrel dan an fehpi ding ti hi theih a si hrih lo. Falam khuapi Surbung vanzam ṭumnak hmunhma ih bukhuar CNA ralkap pawl khal tihni zan ihsin Surbung an suahsan ti a si. Chinram saklam kau luhnak kaa pahnih a simi Kali Tidim asilole Kali Falam zin tluan le Kali Uibul ah Falam zin tluan a pahnih in SAC ralhrang pawl in an nor ih, mipi ralkap ṭangrual in rak kham in kah awknak a suah phah ringring lai ruangah khualtlawng veivak ding hrangah lamzin a him hrih lo nasa. Tidim peng ah ralhrang in tualsungmi 15 kai in ralphaw ah an hmang. Chinram saklam Tidim peng sung ih rallam sialtu ralhrang rual in mizan sun November ni 3 ni ihsin Tidim peng Suangpi khua ih civil mi 15 cu an kai ih ralphaw ah hmang in rallam sial an peh vivo, tiah tualsungmi pawl in an rel. Kali ihsi Taingen zin ih hun nor sotu ralhrang rual le Tidim khuapi Khalaya 269 Battalion ihsi vung suk tiin kap hnih in an cilh ton ih Chin dothlengtu ṭangrual pawl thawn October thla nelam ihsin an kap aw rero zo. Ralhrang rual khat cu Kennedy tlang ihsin nisuahlam le nitlaknak lamah kawlam pahnih in an ṭhek aw sal ih nisuahlam kau ih fehtu ralhrang rual khat cu mizan November ni 3 ah khan Suangpi khua ah an lut. Tidim peng Suangpi khua hin ral rak tlan man lo mipi an rak um hnuaihni ih mi 15 kai in ralphaw ah an hmang. Suangpi khua hi Tidim khuapi ihsin thlanglam kau ih um a si ih Tidim khuapi ihsin vun zoh sehla Gawngmual, Lamzang, Sezang, Dimlo cu thluh in Suangpi khua a si. Suangpi khua thluh ah a hnuai ah Dimpi a um ih nitlaknak lam kau vung feh le Saizang cu thluh in Kaptel lilawn lamah a va suak. Suangpi khua ihsi nisuahlam kau ahcun Sozang cuihsin va feh hrih sehla Kennedy tlang, thlanglam ah vung suk deuh sehla Aklui ti pawl an si. Kennedy tlang ihsin nisuah le nitlaklam kau ah run hnih tin ralhrang pawl an ṭhen aw ngai a si ahcun nitlaknak lam kau ih Suangpi khua ah ziang ruangah an feh a si pei? Ralphaw dingah ziang ruangah mipi an kai a si pei? An ralrel dan ding hi thinhrip nungza cu a si. Ralkap Council hin Tidim peng pumpi an control area ih tuah thei an tum maw? Hrilawknak densen in tuiṭum hi rallam an hun sial men ha. Cuvek thotho in Chin Brotherhood le a alliance pawl ih an lak ciami Falam khuapi lak kir sal an tum maw? hrilawk a run thumnak hrang boruak hai in rallam an run sial men ha ti cu zingzan thuthang update ngai phah in kan rak cuan hrih pauh si kei cu. Nattalin ih Pyusawṭhi kem an sim ih an ursak. Pagu ramṭhen Nattalin peng sung ih Pyusawṭhi kem cu mipi ralkap in an va sim ih an hotupa ih inn le an kem thlam an ursak tiah thei a si. Mizan zing November ni 1 zinglam nazi 5 le minit 15 khan Nattalin peng Minbu Cun Auhsuh khua ih Pyusawṭhi kem cu Pagu Rainsit ṭhanah a hmat 22 biuha Tayawari Khayai Tayin Tit drone team le ṭakhuai hnih ti mipi ralkap pawl in an va sim. Drone ih bom an thlak hnuah a sung an luhhnawh ih Kansuh Taguah sakhan hmui inn le an ralvennak inn pawl khal an ursak ta. Cun Taungyu palik kem ihsi hmunram hal ih ra suak ralkap le palik rualkhat cu zinglam nazi 6 le minit 15 ah bom in an rak puah ih ralkap pakhat thi in midang khal hriam ngah an um tiah thei a si. Hi operation pahnih hi Tayawari District PDF Battalion 1 in a rual in hma an lakmi a si ih operation pahnih ah hin minit 15 hrawng vial an awh ti a si. Mipi ralkap lam cu tuahmawh aw um lo tein dung an sip fel thei tiah an rel. Kukang hruaitu hlun Kawl ralkap pawl ih milai Bai Saw Cheng le midang paruk China in thi dingin an thu an ṭhensak. Myanmar ralkap kut hnuai ih an rak vulh ringringmi Kukang hotu hlun Bai Saw Cheng telin mi pasarih cu China thuṭhen zung in thah cih dingin le netai thah dingin an thu an relsak hai tiah China thuthang in an phuang. China ram Guangdong Province Xianjian thuṭhen zung in tuizing November ni 4 ah tuvekin thutluknak an tuahmi a si. Pehtlaihnak le internet hmang ih mi bumnak, casino tuah, tumhrim ih mi thah, tumhrim ih mi tuahmawh, mi kidnap, sumpai dil, hranhram ih hlawhhlang mi ṭuanter, ramri kan ih mi hruai, sumpai thapawknak, yuan billion 29 leng lo sumpai mi bumnak, China mi le sa paruk thi in pakhat mah le mah thah awknak thlentertu, China mi le sa tamzet hriamhma tuartertu, lungthawhsi ṭon 11 rori tolnak, lungthawhsi tuahnak thu ih hnawihnih awknak ti pawl sualmawh tamzet hmang ih thubuai tuahsak an si hnuah tuvekin an parah thuṭhennak an pekmi a si. An hotupa Bai Saw Cheng le Bai Yi Chang, Yang Li Qiang, Hu Jiao Jiang, Chen Guangji te panga cu thah cih dingin an thu an relsak. Cun midang pahnih Li Fu Shao le Li Yi De cu tuihnu kum 2 ih thah dingin an relsak ih Guo Jian Zeng, Pan Jian le midang pathum cu damsung thawngtla dingin thuṭhensak an si. Li Long Hua, Lau Wan Deng le midang pasarih khal kum 20 ihsin kum 30 tiang thawngtlak le sumpai kuan an neihsiah lonsak, ram ihsi dawisuah dantatnak pawl an pe. China acozah in Myanmar ralkap hnenah hi pawl rak kaihsak dingin thu a pe ih Bai Saw Cheng le midang pakua cu 2024 January ni 30 ni ah Myanmar ralkap in kai in China kut ah an rak hlan. Cutin 2025 July ni 11 ihsin thubuai tuahsak thok an si ih tuini 2025 November ni 4 ni ah thuṭhen dantatnak pekfel an si. Pakokku ah a nupi naupai hruai ih mawtaw veivak sumpai rak diltu palik an kap that. Magui ramṭhen Pakokku peng ah a nupi naupai lai hruai in ṭhak mawtaw pawl sumpai rak dil rerotu palik pakhat cu an kap that tiah thei a si. November ni 1 zing nazi 7 hrawng ah khan Pakokku peng sung Pakokku ihsi Yizacu fehnak zin Pakokku vanzam ṭumhmun kiang ih thilri phur ṭhak mawtaw pawl sumpai rak dil rerotu palik pakhat cu mipi ralkap in an kap ih MA1 meithal zun khat le a bai an laksak tiah Southern YSO PDF ih ṭuanvo neitu Ku Aung Maung in a rel. Anih hi Pakokku vanzam ṭumhmun sung ih bukhuar khi an si. An tlunlam cun tuvek ih a leng ih sumpai dil hi an siang lo. Budget an daih aw ve lo si kei cu, tuvekin a lengah an suak thup sumpai mi an dil ṭheu. Cucu hminsin in kan rak bawh ih hmunbur ah kan va kap that tiah Ku Aung Maung cun a rel. An thahmi palik hi Pakokku khuasuak kum 26 mi Ku Yi Mun timi pa a si ih Pakokku peng palik sakhan ah kum 6 a rak to zo. Tui an kah thatnak hmun ih sumpai a rak khonnak ah hin a pum sung ih nau thla 5 mi pai lai a nupi khal a hruai ih thu umdan an suhfel hnuah a nupi naupai cu an thlah sal. Hi palik sumkhong an va kah thah dingah hin ralhrang hmun thawi nai aw tuk a si ruangah Kawl ralkap thuamhruh in bai in an feh tiah Ku Aung Maung cun a rel. An kah thawm thei in ralkap gate ihsin meithal an rak kap ve ih Cuih gate cu mipi ralkap in 40 MM pukpi in an hei thum. Ralhrang lam mi pakhat a thih bet, tiah Southern YSO PDF cun an rel. Tui caan ahcun SSPC zualko board November ni 3 ni hrang kan run thansak ding. Karen ramṭhen Myawaddy peng ah tamzet an thi. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah panga, Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ah mi pakhat. Cutin an zate kom in theihfelmi ah paruk an si. Cun Karenni ram Dimosu peng ah mipi ralkap pali in nunnak an hlan. Kilhimnak puhmawh in Russia in nuclear ralthuam zohhniknak a tuah rero. Russia ram in tuihrawng hi nuclear thahram hmang Burevestnik cruise missile le nuclear tha hmang tisung drone Poseidon pawl hlawhtling zetin zohhniknak a nei rero, tiah ralthuam lam mithiam pawl in an rel. Rampi kilhimnak hrang kan tuah a si, zohhniknak men a si, tiin Putin cun puhmawh ṭha zet a nei ih, leitlun ih ziang ram hman in an tluk thei lo dingmi tipi sung ralthuam kan nei, tiah Ukraine thawi an do awknak ih ralram ih hriam ngah ralkap pawl a vehvaih ṭum ah Putin hin uangthuang takin a va rel. Poseidon tisung drone missile hi fit 65 luan ih sau a si ih, a rih lam hi ṭon 100 si in Boeing 757 vanzam tluk ih rit a si. Nazi pakhat ah KM 185 tluk ih cak ih feh thei Poseidon hi tidai sung a thuk lam meter 1000 fit cun fit 3280 tiang a feh thei ih, kilhimnak thilri pawl ih sensor in a kai ban lo ding tinak a si. Burevestnik cruise missile khal hi nuclear thahram hmangin a tha a cak zet si cing hin a ruangam hi a let 10 tluk ih fate ah an canter thei ti a si. Hi an ralthuam tuah le zohhniknak hi midang tuahmawhnak hrang si loin rampi kilhimnak hrang a si, tiah anmah cun an rel nain Russia hin nitlaknak ram le Europe ram pawl lak ih a tha a thlah zoksawh tum lo zia a langter a si, tiah ralthuam lam ih mithiam pawl cun an hmu. Theihkauhnak aiawh ah linghnin update kha kan run bet duak ding. Tuiṭum Afghanistan linghnin ah khan update thar a um leh ih tuisim lamah mithi kha 27 an kim zo. Hriamhma tuar an theihfelmi zate ah tu tiangah mi 730 an si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. A ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten zan ṭha ih hmuh thaw cio uh law.